What is up, guys? 1 minute tour of this abandoned church, let's go. Oh, look at the organ. Whoa, even more organs. Holy crap, guys, even more organs. Creepy doll. Mr. Jesus. Whoa, too fast, guys. Oh, nice altar. Hey, look, it's Motley Kiwi. Holy cow, guys, this place is nice. Hey, what's in here? Whistling. So much stuff, guys. Wow, look at this bedroom. What a mess. Another organ. Hey, what the heck, there's a bed back here. Oh, a violin. Whistling. Ahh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